herkese merhabalar. Güneşli bir Adana günündeyiz. İstanbul'un böyle soğuğundan biraz kaçtık. Güzel bir video için Adana'ya geldik. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Rolex Times mağazacılık mağazasına geldim. Daha önce buradan aldığım birkaç saatin en sevdiğim olan kısmını koluma taktım. Bir Rolex Hulk'la bir servis hikayesi çekmek için buraya geldik. Aslına bakarsanız Rolex'te biliyorsunuz bir otomobilin bakımı nasıl önemliyse saatlerin bakımının da önemli olduğunu her zaman anlatıyoruz. Yani bir saati kolumuza taktıktan sonra ilelebet sizde yaşayabilirdi ama onu daha sağlıklı halde sizinle birlikte yaşatmak için Rolex'in official olarak söylemiş olduğu gibi en az 5 yıl içerisinde bu saati servise getirmeniz sizin ve saatinizin mutluluğu açısından çok kıymetli. Ben de 5. yaşını dolduran saatimle birlikte Times mağazacılığa geldim. İlk servis bakımını yapmak üzere bir adım atalım. Bakalım nasıl bir hikaye bizi karşılayacak. Size şunu öneririm ki İstanbul'dan gelmeden önce burada arayıp bir rezervasyon yaptırdım. Bir randevu almanız gerekiyor. Çünkü Rolex mağazasına gelip merhaba benim saatimi yapın derseniz sizinle ilgilenebilirler ama saatinizi o gün yapamayabilirler. Çünkü bunun bir süreci var. 6 ila 12 hafta sürebiliyor. Gelin bu süreci birlikte yaşayalım. Volkan Bey hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. Vallahi hoş geldiniz. Adana'ya gelmek güzel. Ne kadar güzel. Diyorum ki artık bunun bakım dönemi geldi. Öyle mi? Ne tür şikayeti var? Şikayet yok. Artık 5. senesi de o. Ben böyle biraz şeyimdir. Zamanı gelen şeyleri onartırım. Ne kadar güzel. Tedarik ederim. Benle beraber sağlıklı yaşasın isterim. Ne kadar güzel. Zamanı geldi değil mi? 5 sene. Kesinlikle öyle. Her 5 yılda bir Rolex saatlerin bakımı şart. Hadi bakalım. O zaman ben bir şu saati çıkartayım. Siz bir bakın bakalım. Olur. Evet, saatiniz eski bir Submariner. Submariner. Hulk modeli. Eski demeyin ya. Gayet güzel. Üzülüyorum artık bunların. Bir vintage model artık. Bundan mutlu olabilirsiniz. Çok mutluyum. Evet, gayet güzel. Fena da bakmamışım aslında değil mi? Gayet güzel. Ufak tefek çiziklerim var. Biliyorsunuz ben otomobil işlerini yaptığım için böyle sağda sola çarpıştırıyorum. Evet, gayet güzel. Çok iyi bakmışsınız bence. Teşekkür ederim. Titiz bir kullanıcı olduğunuzu söyleyebiliriz. Hadi bakalım. Peki tahmini böyle bir saatin bakım süreci ne kadar sürer? Yukarıda biraz ustaya gideceğiz onu biliyorum ama. Yaklaşık 1 ay sürüyor. İçerisinde 8 ben ila 6 hafta 12 diye söyledim ama güzel. Yani teknik servisin yoğunluğuna bağlı biraz da bu işin açıkçası. İçerisinde 8 ila 12 tane parça var değişmesi gereken. Bunlar da her bakıma giren saatlerde değişiyor. Tüm parçalar birbirinden ayrılıyor, temizleniyor sonik temizleyicilerle. Tekrar özel yağlarla yağlanıp polisajı yapıldıktan sonra tüm dünyada geçerli 2 yıl uluslararası sertifika ile birlikte teslim ediyoruz. Bu çok önemli. Evet. Yani aslına bakarsanız ilk günde aldığınız saat gibi bir tane daha saatiniz oluyor. Aynen. Bence en önemli şey o. Kesinlikle öyle. Peki o zaman sürecimizi başlatalım. Birlikte servis alıyoruz. Benim saatimin servis sürecini birlikte yaşayalım. Evet Mustafa Usta merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizinle tanışmak güzel, benim için bir onur. Bizim için de değil. 35 yıllık bir saat ustasıymış biliyor musunuz? Çok sağ olun. Kibarlık etmeyin, tebrik ederim. Sağ olun, çok mersi. Babadan ve dededen mi? Babadan ve dededen gelen bir meslek. Baba mesleğimiz. Zaman içerisinde sürekli göstere ve öğreterek bu seviyelere geldik. Niye soruyorum biliyor musunuz? Saat emanet etmek kolay bir şey değil biliyorsunuz yani. Saatler bizim için kıymetli. Aynen. Masaya bile koymuyoruz ya. Kesinlikle. Bir de sahip olduğumuz marka çok değerli bir marka. Yani öyle. Müşterilerimiz çok özel bir müşterilerimiz. Haliyle beklentilerinin yüksek olduğu ve yapılan işlerin çok kaliteli olması gerekiyor. Bu neticede de Rolex'te aldığımız eğitim bu süreç içerisinde bunu getiriyor. Onu bir sorayım. Şimdi biz İsviçre'ye daha önce fabrikaları gezdik gördük. Çok Evet. hakikaten böyle bir atmosferik laboratuvar ortamında çalışıyor ki burası da şu anda göstereceğim size. Küçük mini bir laboratuvar ortamı. Evet. Sizin sertifikalarınız var ve siz bu sertifikalarla dünyanın her yerinde Rolex'leri servis verebiliyorsunuz değil mi? Tabii Yanlış ki bilmiyorum. şöyle ki Rolex'in kendi bilgi bankasında bizim aldığımız eğitimler, hangi kalibreleri aldığımız, sürecin ne kadar olduğu, bütün detaylarıyla hepsinin bütün detayları var orada. Süper. Zaten Rolex'in en komplike kalibrelerinin işte Sky Diveler, Tabii Yacht ki. Master olduğunu da Evet. biliyoruz.
Ondan sonra yani onları yapan her şeyi Aynen, kesinlikle. O bahsettiğiniz mekanizmalar çok komplike bir mekanizmalar. Zaten Rolex'in eğitim süreci belli süreler içerisinde mekanizmaların kalibresine göre eğitim süreci de artıyor. Öncelikle bir Datejust, sonra Daytona, sonra Yacht Master, Sky şeklinde yukarıya doğru çıkıyor. ilk defa böyle saatsiz program çekiyorum. Bunun acısı çıkacak. Şimdi birkaç temel soru sorayım. Buyurun. Aslında hiç saat izlemeyenlerin de birazcık bilgi dağarcığını geliştirelim. Bir saatte ortalama kaç parça oluyor Mustafa? Bir saatte hocam? ortalama 120 ile 380 arasında parça oluyor. Saatin modeline göre ve referansına göre değişiyor bu parçalar. Bir şey göstereyim mi size şuradan? Bakın. Şu mini minnacık şeylerle 300 tane parçayı birleştirdiğinizi düşünebiliyor musunuz? Ben birkaç tane denedim. 20 parça falan denedim. Pes ettim. Yani o yüzden sizler bizim için çok kıymetlisiniz. Peki ortalama bir saatin çok büyük bir sorunu yoksa servise giriş ve çıkış süreci ne kadar sürer? Saatin, bir Rolex'in bakım süreci 20 gün ortalama. 20 gün. Rolex'in de öngördüğü süre bu zaten. Bu saatin, Rolex'in teknik servis süresi şu şekilde değişiyor. Saatin yoğunluğuna ve saatin kalibresine göre bu süreç artabiliyor. 20 günden sonra 4 ila 6 hafta arasında da değişebiliyor. İzleyicilerimiz hep şunu sorarlar. Biz saati verdikten sonra o saat İsviçre'ye gidip geri mi geliyor? İsviçre'ye şu şekilde gidiyor. Normalde kalibre ve referansa göre de değişiyor bu. Şu anda gördüğünüz bizim servisimiz bütün Rolex'leri yapma aşamasında yetkili servis. Bu çok önemli. Hiçbir şekilde servise gitmiyor anlamında şu şekilde servise giden, İsviçre servise giden saatlerimiz var. Bunların Tabii ki. hangisi? Vintage ve klasik saatler var. Bunları sadece İsviçre'nin kendisi açma yükümlülüğü var. Onları biz müşteriden alıyoruz. Müşteriye süreci anlatıyoruz. Müşteri talep ederse gönderiyoruz onu. Bir soru soracağım. Buyurun. Bir günde kaç saat çalışıyorsunuz saat üzerinde? Bir günde 1 saat şimdi şöyle anlatayım. 1 saatin sadece açma bakımını tespit etme 4 saatimi alıyor. 4 saat. Tabii, yani yeni gelen bir saatin arıza tespiti minimum 4 saat. Başlayalım. 4 saat. 4 saat başlıyoruz. 4 saatte sadece tespit. Tespit 4 saat. Ondan işte o yüzden hep diyoruz yani bazen diyorlar ya saati kolunuza takıyorsunuz. Niye bu kadar çok önem veriyorsunuz? Saatin hikayesi çok önemli. Evet. Saatin arkasındaki DNA çok önemli. İşte diyorsunuz ya dedemden gelme. Yani insanlar babalarından oğullarına, oğullardan bir sonraki oğullarına teslim ediyorlar saatleri ve onlarla beraber yaşıyor. Kesinlikle. O yüzden saatlere kıymet veriyoruz. Yoksa evet 40 milim, 45 milim belki görselde çok bir önemi yok ama hikayesi çok önemli. Biz de bu hikayeyi seviyoruz. Kesinlikle. O zaman siz önden gidin, süreci başlatalım. Tabii ki. Bakalım ne oluyor. Şimdi Tamam. servise mağazalarımızın bize getirmiş olduğu saat teslim formu ile birlikte gelir. Müşteri bilgileri ve saat bilgileri tamamen bu datamıza girer. Saatin bütün her şeyi yazılır. Yani saatin ön bilgisi yazılır. Saatin herhangi bir yerine bir darbe izi, bir kırık var mı? Onlar tespit edilerek ve not alarak datamıza girerek bizim servisimize gelir. Servisimize geldikten sonra bizim bilezik sökme, kasa sökme bölümümüze gelir. Burada tamamen saatimizin kasası, bileziği bu masada ayrıştırılır. Daha sonra mekanik yine servis masamıza gelir. Servis masamızda sadece saatin mekanik kısmı vardır. Burada az önce bahsettiğim 120 ile saatin referansına bağlı bütün parçalar bütün birleşimlerinden ayrıştırılır. Bu hangisinin kalibresi mesela? Bu Datejust 116-710 GMT. Size şöyle göstermede mahsur yok değil mi? Lütfen. Bakar mısınız? İşte saatin kalbi. Yaşıyor yani. Az sonra biraz da size winder'ları da göstereceğim. Bunun içerisinde çalışmanın ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyor musunuz Mustafa Hocam? Vallahi bir daha takdir ettim size. Sağ olun. Dediğim gibi bütün bileşimlerden ayrılır. Bizim 4 aşamalı temizleme makinemiz vardır. Orada 4 aşamalı ortalama 27 dakika süren saat temizlenir orada. Ve bu şekilde hiçbir şekilde el değmez. Direkt çıplak el değmez. Burada kendi özel aparatlarımız var. Eldivenlerimiz var. Ben de dokunmadım bu arada. Alttan plastikten tuttum. Sonra kızmayın. Mekanizma tamamen dağıldıktan sonra bizim temizleme makinamıza gelir. Buyurun. 4 aşamalı makinamızda temizlenir bu. Ortalama saatin mekanizması ve
kalibresine göre 27 dakika sürüyor. Bu özel bir su, özel bir solüsyon değil mi? Tabii 4 tane ayrı özel solüsyonlar var. Bunlar da yapıldıktan sonra mekanizmanın temizlenme işlemi biter. Bu arada az önce söktüğümüz kasa ve bilezik polisaj odamıza gelir. Polisaj odamızda saatin durumuna göre matsa mat, parlaksa parlak veya Everose ise saatin durumuna göre polisaj makinamızda polisaja alınır. Saatteki bütün çizikler, ezikler tamamen kaybolur. Yani bizim saati vitrinden aldığımız günkü değere gelir saatimiz. İlk günkü gibi. İlk günkü Harika. o değere gelir. Hepsinin ayrı değerleri ve referansları vardır. Bunları biz kullanırken hepsinin ayrı malzemeleri ve solüsyonları vardır. Onları kullanırız. Saatin modeline göre, işlevine göre polisaja alırız saati. Sıfırladığınız en eski saat hatırlıyor musunuz? Kaç yaşındaydın? Böyle var mı 50-60 yıllık bir saat? 1940 üretimli bir saati yaptım. Çok iyiymiş. Benim de dedemin babasından kalan 1905 üretimi bir Zenit'im var. Evet. Köstekli. Böyle saat hikayelerinde konuşmayı seviyoruz. Bu arada hakikaten pırıl pırıl olmuş ya. Bu şu anda polisaj aşamasının yarısındayız. Tam bitmemiş hali. Bu tamamen bittikten sonra dediğim gibi hiçbir şekilde matında veya parlaklığında hiçbir şekilde bir ezik veya bir çizik göremezsiniz. Temizlenen mekanizmamızı buradan alıyoruz. Yine ilk servis masamıza geçiyoruz. Burada temizlenen saatimiz hiçbir şekilde el değmeden özel aparatlarla, özel korumalarla Koruma olmadan saatlere dokunmuyoruz. kesinlikle bu şekilde kendi aparatları var, yapılıyor. Tamamen birleşimler birleştiği zaman değişecek parçalar, bunun içerisinde her saatin 8 ila 12 arasındaki bir parça vardır. Bu parçalar sabit değişir. Yani o parçanın biz iyiliğine veya kötülüğüne Bakmıyorsunuz. Kesinlikle Rolex'in öngördüğü o parçalar değişir. Bunun haricinde bizim eskidiğini gördüğümüz veya yıprandığını gördüğümüz parçalar tamamen değişiyor. Bir de saat severleri şunu da hatırlatalım. Saatin içerisinde aslında bir yağ var. Kesinlikle. O çok önemli değil mi? Ondan da bahsedeceğim. Her saatin kullandığı 4 numara parça yağlar vardır. Bu yağlar tamamen güncelleniyor. Kendi özel kullandığımız aletlerle. O parçalarda kullandığımız yağlar bütün bileşimler yapıldıktan sonra güncelleniyor. Yeniler yağlar takılıyor ve bu aşamadan sonra saat çalışır vaziyete geldiği zaman bizim hassas ayar makinamız vardır. Buradaki önemli olan saatin ileri gitmesi, geri kalması ve o parçaların kendi arasındaki dengeyi sağlayan bir aletimizdir bu. Bu bize bir şekilde bir örnek veriyor. Yani saat ne kadar ileri gidiyor. Günlük sapmayı. Aynen öyle. Rolex'in İdeali nedir? İdeali nedir? -2,5 ve +2,5'tur. Gün başına. Evet, 24 saat içerisindeki toleransı -2,5 ve +2,5'tur. Saniye. Bu toleransların içinde olan bir saat tamamen bitmiş demektir. Tamamlanan saat kasaya yerleştiriliyor. Bu şekilde tamamen polisajı ve bakımı bitmiş ve bütün güncellenen parçaları bitmiş bir şekilde kasa bu şekilde hazırlanıyor. Daha sonra 24 saat minimum Winer'a takıyorsunuz. Winer'a geliyor. Buradaki Winer'da biz bunu minimum 48 saat diyoruz. 48 saat çalışır vaziyette bu şekilde duruyor. 48 saat ise sabit bir şekilde duruyor. Buradaki amaç saat koldayken durma veya geri kalma yapıyor mu? Sapmaları görebiliyorsunuz. Aynen öyle. Sabitteyken saat kendini rezerve etmiş bir şekilde içindeki enerjiyi boşaltabiliyor mu? Bunu tespit etmek için. Bu çok önemli. Her saat severinin evinde bir tane Winer'da olmalı bence. Kesinlikle, Bende evet. bir tane var. Tamamen test ettik. Bu saatte hiçbir problem yok. Teslime hazır dediğimiz saat servisimiz tarafından 2 yıl uluslararası Rolex garanti belgesi veriliyor. Yani sıfır aldığınız saat 5. sene içerisinde tekrar sıfır hale gelip 2 yılda garantili hale geliyor. Ve müşteri açısından bilgi amaçlı bizim yaptığımız bütün işlemlerin küçük bir kitapçığı. Aslında bizim anlattığımız hikayenin kitapçığı Kesinlikle. da hep sizde oluyor. Bu Kitapçığı sayede her müşterimize saatinizin veriyoruz. nelerle karşılaştığını görebiliyorsunuz. Artı Rolex'i kendi saatlerini koruyabilmek için en büyük ihtiyaç seyahatlerde kullanılıyor. Travel Watch'umuzu veriyoruz. Ve bu şekilde müşterimize teslim ediyoruz. Burada önemli olan nedir? Müşterinin o saatin model ve referansına göre dikkat etmesi
husus var ise onları müşteriye yüzeysel olarak anlatıyoruz. Saatini teslim ediyoruz. Mustafa Hocam burada 60 ile 500 metre arası bir şeyler yüzüyor. Nedir bu? Evet, bunlar 3 aşamalı su testimiz bizim. 60 ila 3900 arası su testimiz. 3900. Saatin mekanizma numarası ve modeline göre değişebiliyor bu metreler. Saatin mekanik kontrolleri ve tamiri bittikten sonra winer'dan önce, teslimden önce saatimizi su testine tabi tutuyoruz. İlk önce 60 metreye koyuyoruz saatimizi. Eğer bir problem varsa problem olan yön üzerinden gidiyoruz. Daha sonra 1200 metre veya saatin durumuna göre bu 200 metre, 500 metre olarak gidebiliyor. Bu komplike bir makinamız. Genelde bunu Dipsy'de kullanıyor. Dipsy. Evet, Dipsy'ye özel bir makine bu. Bu makinede ama bu iki işlemi yaptığımız bütün işlemlerimizi yapabiliyoruz. 60 metreden 3900'e kadar gidebiliyoruz burada. İnanılmaz. Bu arada o zaman bir dipnot da vermiş olalım saat severlere. Saatiniz belki 10.000 metreye, 3.000 metreye, 200 metreye kadar dayanıklı olabilir. Ama siz tepesini kapatmazsanız başınıza işler çıkabilir. Aman denize gireceksiniz, elinizi suya sokacaksınız da tepesini, crown'unuzu bir kapatın, güzel sıkın. Sonra başımıza iş çıkmasın. Evet, önemli bir hassas nokta. Bu arada şurası gözüme takıldı. Burası ne acaba? Burası nedir? Burası bizim bütün referanslarımızın parçalarının yedek kasasıdır. Buradaki görmüş olduğunuz saatlerin, mekanizmaların referanslarıdır. Mesela 4130 Daytona'ya ait bir referanstır. Burada bütün parçaları görebiliyoruz. Bizim bu parçalarımız ortalama 1,5-2 ayda bir güncellenir. Parçaları şöyle bir gösterme şansınız var mı? Tabii ki. O kadar küçücük her şey ki. Bakar mısınız şuna? Minik minik. Burada ihtiyaç duyulan bütün parçalar değiştirilir. Dediğim gibi 2 ayda bir, 1,5 ayda bir bütün parçalar güncellenir bizim burada. Eksiğimiz var ise onlar tamamlanır ama hiç eksik olmuyor. Çünkü her gelen parçanın, mekanizmanın burada bütün parçaların olması gerekiyor. Ben aşağıda görüyorum yani geri dönüşüme kazandırılacak malzemeler Tabii will be ki. destroyed diyor. Aslında o da ayrı bir süreçtir. Bambaşka bir süreç. Çünkü burada gördüğümüz bütün, mesela yukarıda gördüğümüz bütün referansları kullandığımız eski diye nitelendirdiğimiz parçalar var. Bunların Rolex tarafından ayrı bir prosedürü var. Yani yılın son günleri bunun prosedürüne uyuyorlar. İmha süreci vardır. Biz bu bütün parçaları dışarıya kesinlikle çıkmaz bu parçalar. Bütün parçalar tamamen imha şeyine girer, prosedürüne girer, imhalanır. Bu arada bir bilgi daha verelim. Artık saatçilikte geri dönüştürülebilir malzemelerin kullanım oranları artıyor biliyorsunuz hem kutularda hem başka şeylerde. Dolayısıyla hani daha çevreye duyarlı üretimler, malzemelerin tekrar kullanılması çevre açısından çok önemli. Tabii ki. Şimdi diyecekler ki Volkan geldin tüm süreci sordun. Neyi sormadın? Fiyatı sormadın. Fiyatımız şu şekilde. Fiyatlarımız zaten Rolex'in tespit ettiği. Fiyat deyince bir geri gittiniz. Şu şekilde göstereceğim ben. Yılda bir defa veya yılda 2 defa bizim fiyatlarımız güncellenir. Rolex öngördüğü fiyatları bütün dünyadaki Rolex bayilerine gönderir. Bu fiyatlar 650 euro ile 1450 euro arasında değişir. Benim Submariner'ım ne kadar? Ben onu sorayım. 800 euro. 800 euro. Bu dünyadaki bütün Rolex servislerinde bu fiyat aynıdır. Hiç değişmez fiyat. Bu da çok güzel bilgi oldu. Yani 5 yılda bir gelip saatinizi eski ilk günkü gibi halde getirmeniz açısından Kesinlikle. 800 euro da gayet kayda değer yapılabilir bir para. Ve bence her otomobilde olduğu gibi, her böyle diyoruz ya güvenlik açısından otomobillere bakım alalım. Saatinizin sağlıklı seyretmesi, kolunuzda huzurla yola devam etmesi, sizin ondan mutlu olmanız için Evet, kesinlikle. bakım çok şart. Burada çok önemli bir husus var, onu da söylemek istiyorum. Şimdi müşterimize biz satışta da teknik servisinden sonra 5 yıldan sonra bakımı öneriyoruz. Bazı müşterilerimiz şöyle der, işte benim saatim 7 yıldır çalışıyor, hiçbir problem yok. Aslında onun içinde bir problem oluyor. Yani bizim burada 650 euroyu dediğimiz saat bir 10 yıl sonra bu 800 euro oluyor. Doğru. Saat kendi içerisinde birbirine zarar verdiği için haliyle ekstra bir masraf veriyor. Ya da şöyle belki özetleyebileceksek, hani değişecek parça sayısı artacak değil mi? Ben size hani aynen öyle, orta yapayım istedim. Tabii kesinlikle o şekilde oluyor. Yani içinde kullanılan maliyet de arttığı için biz bunu kesinlikle 5 yılda bir öneriyoruz. Hani saatim devam ediyor, çalışıyor, hiçbir sorun da yok derseniz belki birkaç sene sonra bugün bir para yapacağınız şeyi 1,5 paraya yapmış olabilirsiniz. Ki bu bizim çok başımıza geldi. Bunu fotoğraflayıp müşterimize gönderdiğimiz zaman çok pişman olduğunu söyledi. Keşke 5 yıldan sonra hemen getirseydim. Bu duruma gelmeseydi saatimiz diye bir ifade.
Biz de bu videoyla insanların pişmanlık duygularını yaşamamaları için güzel cevaplar vermeye çalıştık. Hakikaten Türkiye'de bu işi çok güzel yapıyor Times. Dolayısıyla hem müşteri memnuniyetinde hem müşteri, bence en önemli şey müşteriyi saate aldıktan sonraki süreç. Bu ben de müşterisi olduğu için söylüyorum. Dolayısıyla siz bu saatinizi, servis bakımlarınızı ihmal etmeyin. Nasıl kendi sağlığınızı iyi şekilde koruyorsanız saatinizi bir şekilde muhafaza etmeniz lazım. Aynen. Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Bundan sonra saatime şöyle göz ucuyla bakacağım bakalım neler oluyor diye. Çok teşekkürler. Rica ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.